Rohingya National Education Board, Rohingya Koumi Fonar bordor andare 3 lak foijjonto añárattú cágirid asé. Ze tará madarasat fori mouloi farek no óiyo, lekin dilor bútore imanor jozba asé, Kuran hádisor hotáre gom lage, alem ulamare forinna fuaindore fosón lage, dawot tobligor jamatot solafira goredde, hínore gom lage de asé, hínore moza lage de asé. Ítara hámica yián kéyal goríba de, aññí Buhári Córif, Muslim Córif, Tirmizi Córifor edin hotá no zainléyo, lekin aññí diyan ekkán zi cúndor gorí fúni monot raikkí, éttu no homai no barái. Híin aññí añár góror fuaindóre óile hoiyúm, en hoi dilor maze ekkán azzu rakíba. Tuñí ódode héddur loiyóre zibon nan félaiyó de ói tákile, tuñí ódode ambiya, siddikin, cuhada, salihinor fúañti, wa hasuna ulaika rofika, bála dustor fúañti bála dust óiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa barik wa sallim, amma ba'd. Fa a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa ma arsalna min rasulin illa bilisani qawmihi liyubayyina lahum. Ibá sura Ibrahimor 4 nombor ayat. Ar uggúa sura Rumor 22 nombor ayat. Wa min ayatihi khalqus samawati wal ardi wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum. Thaim bicí hom de tálla, mogor bicí zoruri hotá accíl. Ehónor hálate házera loi, te hísabe aññí ayat tayat guñça no forir. Onora ziín aiccó, añára beggúnottú Allar cúkuriya gorá foribó, añáráre mahfil yián táibolla toufik diyé de tálla. Háibor hoi ekkán zaga asé Modinar maijé. Háibor yíanor maijé Islamor, Islam dormor, Allar nobi ólor, salihin ólor, cuhada ólor, siddikin ólor ek nomboror ducmon. Allaye foida goijjé de san, sujjo, asman, zomin, gas, gusara, lota, fata, sata, suta, beggúnor ducmon. Ze tará Yuhudi buli hoó. Héndilla hora Yuhudi Háiboror maijé accíl. Hítarar Háibor, hítar Háiboror Yuhudi iín killat góli accíl. Hítararé hoobbar zaiyaré sáhaba ekram ókkolé neelai no fare. Fisóttu abbar ahéri uggúa fáisala loi Rosulullah sallallahu alaihi wasallame Hozorot Ali rodiyallahu taala anhure ki banaiyóre de feçár? Komandar banaiyóre de feçár. Éçe hoódde, "Ya Ali, la an yahdiyallahu bika rajulan khairul laka min humurin na'am." Ó Ali, tor zoriya zodi uggúa maincé zodi hedayot faren hoilé, tolla bóli yián duniyar maijé ek nombor dami jinis ziín asé, ínottú ar boóut uore uggúa manúic. Hétolla ze maáfelor maijé Kuran hádisor boyan óibo, manúic ókkolé hedayot faibo. Allaye ki hoiyé, Allah ki loi razi, Allah ki loi naraz, yián cíkibo, zanibo. Hé maáfelot, hé maáfel hín afzalul mahafel, zedún duniyat maáfel ókkol asé, ér bútore afzal. Mone hoilé manúic ezzon tók. Hámica yíanot ulamaye keram ókkol, musolman ókkol hámica lalsi rakíba. Ze tará madarasat fori mouloi farek no óiyo, lekin dilor bútore imanor jozba asé, Kuran hádisor hotáre gom lage, alem ulamare forinna fuaindore fosón lage, dawot tobligor jamatot solafira goredde, hínore gom lage de asé, hínore moza lage de asé. Ítara hámica yián kéyal goríba de, aññí Buhári Córif, Muslim Córif, Tirmizi Córifor edin hotá no zainléyo, lekin aññí diyan ekkán zi cúndor gorí fúni monot raikkí, éttu no homai no barái. Híin aññí añár góror fuzi aindóre óile hoiyúm, en hoiyé dilor maze ekkán arzú rakíba. Tuñí ódode héddur loiyóre zibonnán félaiyó dói tákile, tuñí ódode ambiya, siddikin, cuhada, salihinor fúañti, wa hasuna ulaika rofika, bála dustor fúañti bála dust óiba. E hotálla, añáttu yáiye giyói falla, 8, 10 minit, ar 10 minit en asín hoi aññí. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna anil munkar. Allah taalaye Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor ummot, zetará Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor dawotore kobul goijjé, ummote ijabot hoó de ibáre. Oinno kafer mucrek asé de, íin ó añárar huzuror ummot. Lekin ítara óilde ummote dawot. Ítara aijjó dawotor mikká muhtaj. Allah taalaye ummote ijabotore añárare hoódde eri, tuáñra insánor dhái duniyait asé de, ére bútore beggúnottún aró behétor ummot. Hoóde ukhrijat linnasi, tuáñrare foida gorá giyé, lofzó íba foida gorá giyé no hoiyóre, ekkuare ukhrijat hoiyé, niyalai diya giyé en hoiyé. Tuáñrare niyalai diya giyé. Maincólla bóli, maincór faidalla. Keén faida? Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna anil munkar. Bála hamor hókum goríba, bura hamottú rokíba. Allaye e ummotore gom hoiyé de ekkán jinis loi, bála hamor hókum gorá, bura hamottú ruká. Yían maincé ki loi goré? Zuban loi goré. E mahfil yíanor maze onorá aiccó loti, zedún hotá fúinno, íin beggín nizor madori zuban, Rohingya zubanor maze fúinno de. Iín zodi eçé maze maze Arobi hoiyé de asé hádis Kuran, híin onoráre abbar buzái diya foijjé kiyá? Híin Arobi zuban, onor zuban noó de, étalla nizor madori zuban loi buzái diya foijjé. E hotálla nizor madori zuban zibá asé íbaré hefazot gorón. Ekkán óiye de tuñí uggúa duniyar insánor bútore uggúa, oinno kiyóttu neilló de noó, tuñí uggúa alok zat de yíanor dolil. Yían duniyar loye kanune loiyé. Étolla uggúa maincóttu madori zuban táa foré. Fúañre fúañre madori zuban híbar leká loi elóm táa foré, híbar loiyóre leká fora uán yían, yían ekkán haz hormor maze salu raká foré leká loi. Zeindilla Bormáttu Bormá leká asé, ítara añáráre cíkka diyé, añára ettú no cíki dé. Mrema sazi dósa, mrema sagazi dósaga. Bormár fonná añárár fonná, Bormár hotá añárár hotá, ítara en hoiyé. Yían añáráre cíkka diyé dé, Rohingya sazi dósa, Rohingya sagazi dósaga. Añáráttu Rohingyar hotá fonná yían añáráttu táka foribó. Toi añára uggúa dhaárik uggúa, añára uggúa sira uggúa koum dé. Bangladecór sórkare añára sombonde oinno zagar loi hotá hoité Bangladecóre hoó, itará de tuáñrár koum buli hoór, tuáñra eçé rakó na. Bangladece hoó de ita añárár koum noó. Ela ekkán ekkán deháite deháite noó de yían. Bade ela zubanor gánot aiccé mottor. Hotákan dehái faijjé, lekákan deháite muckil óigiyoi. Abbar manúic ókkolé Rohingya zuban Hanif script zibá aba apa asé, híba loiyóre cenelor maze uiththé dé, endilla hotár bácar zibá giya asé, duniyair maze ham goré dé, Unicode asé. Héçe añára Rohingya zubanoré rejistar goijjé dé. Híin tulóti cúru gorí, ar eçé forafori soldé, híin zeto deikké Bangladece hoódde ki, ítarattú ki asé, ítara uggúa mustokil manúic, ítarar dec Arkan, ítara Rohingya kiyá, ítarattú zuban asé, hé zubanor leká asé. Toi zuban loi, ziyán naki añára e ummotoré bála ummot buli hoiyé, behétor ummot buli hoiyé, behétor ummot kiyólla hoiyé dé? Kiyamot foijjonto ar nobi no aibó, nobir ham añárar zimmat ói giyé goi. Bála hamor hókum gorón, bura hamottú rukón. Bála hamor hókum burattú rukíte zuban lage, buke no fare, Zuban lage, hé zubanor leká lage. Aijja Bangladecór maze k, k, g, g, córiya, córiya, e jinis ibá loi din cíkke, duniyai cíkke. Aijja Bangladecór manúic keén cáista, zare ze saáte pebar fori fare, hóraf mai hát di íte uddá kelas 8 fas. Din dórmor kitab fori fare, sáinsor kitab fori fare, daktori fori fare, beggín fori fare. Añárattú ettór ekkán daktoror hagos, erká ki leikké saáto? Ontú muháddes óite óite básanot baijjé goi. Ettór ekkán prezaya, u bái nombor gán foráibolla buli, yián zaga hoddúr sosé goibálla buli óre, ettóp ettóp uggúa manúicoré zaiyóre engori sondor tiyaita foré. Te añárattún Rohingya zuban loi añárattú ki gorá foribó? Allama bil kolome, allamal insana ma lam yalam. Añárattún madarise Islamiyar maze zedún kitab foráfori goré, iín beggúnoré Rohingya zubanor maze Bangladecót Banglat goijjé fán añárattú gorí fela foribó. Toi añára Bangali koumor dóri elómdar boni faijjúm, añárar identity re añára sóli faijjúm, añárar foriso duniyaire añára uggúa síra koum buli hoiyóre Arkanot tákoiya hoi añára di faijjúm. Yá añára Saudi Arobor maze yó berek koum ódde bideci, Malaysiat ó bideci, Japanot gilé ó bideci. Pakistanot bideci, Indiyat bideci, laánote bonno dórer. Beggúne hoódde ki, tuáñrar dec Arkan, tuáñra eçé zogói. E hotalla añárattú nizor zubanoré kodor gorá foribó. Allah taalaye ze honó zobi, ze honó rosul, íbaye hoilé buzíbo de, e koumor hañsé éilla gorí de feçáiye. Buhári Córifor Kitabul Jihad, 432 lombor sóffar maze, babu man takallama bil farisiyati war ratana hoiyóre tinnúa hádis ainné. Éçe yó zubanor cómbonde dawotor hamor maze, insánor zorurotor hamor maze zuban lage de e hotalla. Héçe zuban dani, zuban zanare hondilla gurutto diye hádis inot asé. Te e hotalla buli, añára nizor zubannúare cíki, cíkonnan zedún foigambor asé, beggúnor usúl adde zabeta, ítarar dórmo mosolot, Allar Kurane yó hoiyé, ejma kiyase yó hoór, duniyair tojorba yó hoór. Zuban nocíkile, nizor zuban loi lekáfora iín nogoríle, híba kobira gunar maze mubtala óibo. Yián córiyi takaza, fitiri takaza, tobiyi takaza. Beci asan zar zuban te cíkite, ek dinor bútore cíkiyóre kitab leikké de hozzon dehái faijjúm añí. Alhamdulillah, añárattú añára Rohingya National Education Board, Rohingya Koumi Fonar Boardor andare 3 lak foijjonto añárattú cágirid asé. Mobail nombor, nam thíkana loi añára íba engi dehái di faijjúm añí, ítiyó Rohingya fonar zane hoi tuáñra zaiyóre foraidda sai faribá. Etolla nozano de ítara toratori nizor fuziyaindore ki goró, fonnaiba, cíkaibálla ki goró, ehtemam goró, gurutto do. Wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.